ไหนๆก็มาดึกกันแล้วนะผมมาดึกซะแล้วเริ่มกันเลยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะเรามาเล่นไฟนอล16กันต่อแต่ว่าวันนี้นะด้วยความที่ว่าผมมาดึกใช่ไหมผมก็เลยรวบรายการเกมกับการเมืองเข้าไปด้วยกันเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะสนทนาเรื่องการเมืองอันนี้ก็ถือซะว่าพูดคุยกันได้นะฮะรวบตึงมาเลยจะได้จัดการกันไปในคราวเดียวนะครับก่อนที่เราจะเริ่มไม่ใช่จริงๆก่อนที่เราจะเริ่มอะระหว่างที่เราเล่นๆกันเนี่ยผมก็มีคำถามที่ผมกุ้มใจมากเนี่ยอยากจะขอความช่วยเหลือจากทุกคนครับปัญหาคือไอตัวสาย USB-C เนี่ยของผมเนี่ยมันสาย USB-C มันไม่ชาร์จจอย Play 5ผมไม่รู้สาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไรครับใครมีปัญหานี้บ้างช่วยชี้แจงแถลงไขให้ผมหน่อยได้ไหมผมไม่รู้ผมจะแก้ยังไงคือลองเสียบจอยหลายจอยเปลี่ยนสายก็แล้วก็ไม่ชาร์จไม่รู้ทำไมนะครับสวัสดีครับหนีไปอาบน้ำก่อนเปิดทิ้งไว้ฟังพี่ฟังชูการ์ฟรีหรือยังผมจะบอกว่าผมฟังเป็นนิดหนึ่งน่าสนใจดีทีเดียวครับคุณดาโกนัทเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดว่าคนมามากกว่านี้สักนิดนึงเดี๋ยวผมจะชวนสนทนานะครับว่ารายการชูการ์ฟรีของพี่ชูวัตวันนี้มันเป็นยังไงนะ She went to the garrison to ask what they were planning on doing about all this. Then we'll look for her there. Quest accept why we fight เจ๊เราไปทำเรื่องอะไรไว้เลย Visit the garrison คุณเดอะชิก้าบอกว่าวันนี้มาเป็นคนแรกๆเลยก็สวัสดีนะฮะยินดีต้อนรับมาเร็วเลยขอบคุณมากๆที่รีบเข้ามาอย่างว่องไววันนี้เป็นคืนวันศุกร์ใช่ไหมเราน่าจะสามารถเล่นกันได้นานหน่อยหรือเปล่าพรุ่งนี้เราไม่น่าจะมีภารกิจอะไรกันโอ้โหผู้คนลำบากยากแค้น Madame, please! Half the garrison's been slaughtered by those things. We lost the captain this very morning. We've tried requesting reinforcements, but there's been no word from the capital or the Dominion in days. What more would you have us do? I would have you do your duty. Those at the Vale look to me for protection. And protect them I shall, because they are my charges and that is my duty. In case you have forgotten, the people of this town are your charges. But more than that, they are your people. Your sisters, your brothers, your lovers.So you have a choice. Lay down your sword and watch as they are slaughtered, or take it up and do what is right. She speaks the truth, you know. This here, it's all we have. It's all that's left. What we have left is our lives. Do you really want us to lose them as well? Not if we don't have to. Look, there's a cask under the captain's bunk. Let's talk about this over a drink, eh? I'm listening. มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ย I'll have a word with him. Ah, Clive. I didn't expect help to arrive so quickly, and sought to take matters into my own hands. It was a noble effort, but I thought you might still need some support.I'd like you to consider my needs. เจ๊คุยกับคล้ายทีไรก็ยั่วแหลกลานอ๋อมีสัตว์ประหลาดบุกเมือง One would think they appeared out of thin air. And perhaps they did. It's hard to know what to believe these days.
เสียงต้องกระซิบกระซาบแผ่วเบาออกจากลำคอไหนคุยกับชาวบ้านหน่อยสิตัวอะไรมากวนพวกคุณ You're a pikeman, yes? I've got family in Moor. I heard the flood was spreading, so I went to see if they were all right. And a pack of them glowing things found me in the meadow. I ran for my life. I never did get to the village. Leave that to us. Don't leave me, Paul. It's all right. Did you see the ชาว creatures บ้าน that สะบัก attacked สะบอ you? ม Creatures? Yeah, they came out of nowhere. They went for Joseph first, then me, and then they were just gone. Do you remember where you were? On the road from Oriflamme. We just passed Moor when... Where's my Joseph? It's all right. Just rest now. At least we have an idea of where the thralls might be now. เอาละได้เบาะแสมาแล้วว่าเราต้องไปตามหาที่ไหนนะครับ ได้เวลา We should head for more. ไปเยี่ยมไปเยือนกันหน่อยแล้วเอ๊ะทางนี้มันถูกหรือเปล่านะน่าจะไม่ถูกวันนี้การเมืองไม่ขยับเลยใช่ฮะวันนี้การเมืองไม่ขยับแต่ว่าจะบอกว่ามันก็ขึ้นรูปไปในลักษณะหนึ่งแล้วกันที่ว่าสิ่งที่อาจารย์ซีโรดทวีตไปเมื่อคืนที่อาจารย์ซีโรดอ้างว่ารายงานมาจากมติชนนะว่าเพื่อไทยก้าวไกลคุยกันเรียบร้อยแล้วตกลงกันแล้วว่าประธานสภาจะยุติการโต้เถียงขัดแย้งยกให้ก้าวไกลแล้วก็แต่ว่ามีเงื่อนไขก็คือถ้าจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ขอเป็นคนจัดนะซึ่งพูดเช่นนี้เนี่ยคนมองดีก็ดีครับว่าเรื่องมันจบสักทีคนจะมองไม่ดีว่านี่คือเจตนาที่แท้จริงของมึงงั้นสิอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะมองเพื่อไทยร้ายดีขนาดไหนนะครับซึ่งคือถ้ายังจะซีเรียสคิดเยอะกันอยู่มันก็จะเหนื่อยนะเราก็มันเหลือเวลาไม่กี่วันแล้วจะคิดว่าปล่อยแม่งไปจะเกิดอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับจริงๆฟังอาจารย์ลอยวิเคราะห์ก็ก้าวไกลเขารู้อยู่แล้วว่ามันจะยังไงนะคือมันมีโอกาสเป็นไปได้ที่มันอาจจะมีดีลลับเกิดขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยแต่อะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดเขาก็ต้องทำเบเนฟิตจากโอกาสนี้ให้ได้มากที่สุดเป็นรัฐบาลได้ก็เป็นถ้าเป็นไม่ได้เพราะความผิดใครก็ต้องให้มันประชาชนปรากฏเห็นกันชัดเจนถ้ามันเป็นไม่ได้เพราะความผิดสวก็สวผิดถ้ามันเป็นไม่ได้เพราะพรรคอื่นหักหลังหรือว่าพรรคอื่นแบบจ้องจะเล่นก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ตายเลยวะเอามีมาอีก Save your strength. ท่านแมวสวัสดีนะฮะ
เฮ้ยโอ้ยยังไม่มีตัวใหญ่ออกมาเลยนี่วะมีมาอีกแล้วเหรออ๋อนี่ตัวใหญ่แล้วดิโอ้ยรับเต็มโอ้ยโอ้ยพี่วูครับผมชอบแนวเลิฟคราฟแนวเซเลตซีกับแดร็กมีแนวนี้แนะนำไหมครับเลิฟคราฟเหรอครับไม่ผมไม่ได้ถนัดเลิฟคราฟเลยครับมันจะมีพวกคอฟทูลูอะไรพวกนั้นนะแตกไปอาจจะได้นะครับต้องลองเสิร์ชดูถ้าเสิร์ชดูอาจจะมีพวกเลิฟคราฟเทียนอะไรเงี้ย Sinking Cityคอฟชูทูลูคูทูลูนั่นแหละพูดถึงรายการชูการ์ฟรีที่คุณดราโกนาดเล่าให้ฟังในวันนี้นะมีประเด็นที่น่าสนใจมากเขาเล่าให้ฟังถึงสสที่งองแงที่สุดในช่วงที่ผ่านมาอย่างคุณอดิศรเพียงเกตว่ามีประวัติเป็นอย่างไรบัตรบอลก็นับว่าเป็นเลิฟคราฟเทียนนะคะนับได้ครับใช่ Isn't that right, Captain? Yes, my lady. The garrison will be ready. Philippe here has convinced most of the men to remain at their posts, for now at least. Hearing that the Dane would look kindly on any man who committed himself to the task certainly didn't hurt. It's not the most selfless of motives, I'll admit, but whatever it takes, eh? And Amit and the people I love include the one standing before me. Handsome and chivalrous. Now, if you don't mind, I have sentries to post. Milady. Lest you wonder, I'm not foolish enough to believe that this has solved all of my problems, but it has solved one, and that's one fewer than I had this morning. Thank you again, Clive. จริงๆเจ๊คนนี้น่าได้รางวัลจังเลย เสียงนี้แบบว่านุ่มละมุนเหลือเกินเขาเล่าให้ฟังเรื่องประวัติของคุณอดิศรเพียงเกตว่าเป็นคนยุคเดือนตุลาใช่ไหมฮะถูกปราบปรามจากกรณี6ตุลาปี19หนีเข้าป่าไปเป็นคอมมิวนิสต์นะครับแล้วถูกรัฐไทยไล่ล่ารุนแรงมากจับอาวุธสู้กับเขานะฮะสูญเสียน้องชายด้วยฝีมือทหารไทยนะครับฆ่าน้องชายคุณอดิศรตัดหัวแล้วแขวนประจานอยู่ในป่านะครับเอาเฉพาะหัวห้อยกับต้นไม้อยู่ในป่าเพื่อเป็นการเหมือนกับประกาศให้รู้ว่าถ้ามึงเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยมึงต้องเจอแบบนี้นี่คือรัฐไทยทำกับเขาแบบนี้นะครับ
เขาก็คือแบบสะเทือนใจตั้งแต่วันนั้นน่ะก็คือลบจนกระทั่งแบบมันมีการยกเลิกนโยบายที่รัฐไทยยกเลิกการปราบปรามคอมมิวนิสต์เขาถึงแบบออกมาอภัยโทษแล้วมาเล่นการเมืองแล้วก็มาอยู่กับเพื่อไทยซึ่งณวันนั้นก็มีอยู่พรรคเดียวเพื่อไทยในวันนั้นมันเป็นแหล่งรวมของคนที่ต่อต้านขั้วอำนาจเดิมของไทยอยู่แล้วต่อต้านทหารต่อต้านจารีตอะไรอย่างเงี้ยในวันนั้นมันก็มีอยู่พรรคเดียวนะณวันที่คุณทักษิณเขาตั้งพรรคอะไรอย่างเงี้ยอ๋อจริงๆเขาอยู่พรรคอื่นมาก่อนมั้งอยู่กับคุณเฉลิมมาก่อนแล้วก็โดนย้ายมาอยู่กับคุณทักษิณอะไรแบบเนี้ยWhat do you think, Clive? That we join the fight. I thought you'd know. คือน่าสงสารนะครับฟังคุณน่าสงสารแต่ถึงประวัติเขาจะน่ายกย่องเชิดชูขนาดไหนก็ตามหรือน่าสงสารสะเทือนใจอย่างไรก็ตามแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันคือฟังพี่ชูผมก็ยังไม่เห็นด้วยกับเขา 100% อ่ะฟังพี่ชูเห็นด้วยผมก็ไม่เห็นด้วยว่าต่อให้แบบว่าเฮ้ยคุณดูดิบุคลากรคนในพรรคเพื่อไทยอ่ะเขาเคยต่อสู้ในอดีตมาขนาดนี้คุณจะหาว่าเขาจะไปจับมือกับเผด็จการได้ยังไงก็อาจจะใช่นะครับคือเพียงแต่ว่าการกระทำที่แสดงออกเนี่ยมันดูแล้วไม่ค่อยชวนให้เกิดบรรยากาศของความน่าไว้วางใจนะแม้กระทั่งคำพูดของหมอชลน่านเองที่ว่าแบบก็ตามสิทธิ์แล้วเนี่ยพรรคอันดับหนึ่งก็ต้องได้ประธานสภานะครับแต่เราขอหมอก็รู้ว่ามันเป็นสิทธิ์ของพรรคอันดับหนึ่งหมอก็ยังขออย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะมันจะมีคนที่ไม่พอใจมันก็ไม่แปลกถ้าอย่างนั้นน่ะคมทพรรคคมทคอมมิวนิสต์ไทยพรรคคอมมิวนิสต์ไทยนี่ผมไม่แน่ใจเขาเป็นคอมมิวนิสต์ไทยแหละครับตอนนั้นเข้าป่าไปเป็นคอมมิวนิสต์แหละแต่คือวันนั้นที่เป็นคอมมิวนิสต์คือวันที่นักศึกษาที่ต้องการจะล้างแค้นรัฐไทยเนี่ยมันหนีไปรวมกันแล้วเขาก็เรียกพวกนี้เป็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ทั้งหมดนะคนที่เป็นจริงก็มีคนที่ไม่ได้คนที่เขาแค่แค้นรัฐไทยเฉยๆก็มีคือมันเป็นการรวมตัวกันของคนเยอะน่ะอุ้ยทำไมมันแรงจังวะเพลงรู้ลาลอยมาเลยเราขึ้นนิวเกมพัทจะถึงบาฮามุดราคารู้สึกเล่นสนุกขึ้นซะงั้นและแลมโบอีสานไงตัวอย่างชัดๆของการย้ายค่ายเวลาเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตจะเปลี่ยน These men don't have the look of hired swords. If you've come to rob this place.You are mistaken, my Lord Rosfield. แต่ก็นั่นแหละครับอันนี้มันก็ต้องเรียกว่าเข้าช่วงสุดท้ายโค้งสุดท้ายแล้วล่ะเดี๋ยวดูโหวตประธานสภาก็คงจะรู้เรื่องถ้าประธานสภายังคุยกันไม่ได้ก็เป็นรัฐบาลไม่ได้อยู่แล้วล่ะคุยกันว่ายังไงตกลงกันว่ายังไงก็เรื่องหนึ่งหน้างานยังไงก็อีกเรื่องเนาะเราก็ต้องตามแบบไม่เครียดฮะTake your wounded back to the inn. Martha will see you're looked after. We'll join you anon. อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับทุกคน
And to think you took them for thieves. A fine reward for holding off the horde, that is. When did Wade and his men arrive? Not long after Rosalith fell. The Guardians asked me to shelter some of them that had lost their home. They were making ready to leave just as the skies turned, and we agreed it was best we stuck together. Martha! Trouble! The scouting party's almost at the lift, but they got a pack of Akashic snapping at their heel, and they got wounded with them. They're not gonna make it. Damn it all. We'll worry about that. You look after everyone here. If any can still fight, send them to the lift. I will. You two be safe. ช่วยคนต่อก็สังเกตได้เลยหลังจากที่คริสตันถูกทำลายไปกับการต่อสู้กับบาฮามุดนะครับก็มีไอตัวไออัลติมามันโผล่มาแล้วมันก็มาไล่เวทแคสแบบเมฆหมอกสีเทาอะไรเนี่ยทั่วบริเวณสัตว์ประหลาดก็เริ่มมอนสเตอร์ก็เริ่มโจมตีเขตเมืองต่างๆทั่วไปหมดนะครับนี่ก็เป็นเมืองแรกเราไปช่วยมาแล้วนี่ก็เป็นเมือง2บาดเจ็บกันระนาวกาวลูดคุณฮานะเล่นNew Game Plus นี่ระดับความยากแบบ Final Fantasy เลยไหมครับ I didn't ask, Oscar. Sir. Sir Wade. Lord Rossfield. If you aren't a sight for sore eyes. Martha seemed to think you might need some help. And by the looks of it... We thought we could sneak by them. But we didn't know there would be so many. How could we have? Behind you! เต่าคลั่งเต่าคลั่งเต่าติดยา We need to get the injured to safety. ใช่ค่ะก็ไม่ได้มีแค่ FF ที่แตกต่างหรอคะฮะไม่ได้มีแค่ FF ที่แตกต่างหมายถึงได้หมดความยากสุดเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างนะครับเฮ้ยกดผิดลืมว่าไม่ได้นี่อยู่อ้าวแตกซะแล้วเหรอประธานสภาสำคัญกับก้าวไกลจริงๆไม่ได้ก็ค้านแน่ๆเพราะคงไม่มีแบบได้ประธานสภาแต่เป็นฝ่ายค้านใช่ฮะคือถ้าไม่ได้ถ้าเพื่อไทยยิ่งเพื่อไทยบอกว่ายกให้นะแล้วประธานสภายังไม่ได้นะโอ้โหมันค้านแน่นอนอยู่แล้วนะ I don't think so. ทีนี้มันก็เป็นปัญหาถกเถียงไปว่าที่เพื่อไทยบอกว่าจะช่วยอุ้มชูก้าวไกลไปเรื่อยๆเนี่ย
มันจะถึงขนาดไหนเพราะมันไม่ใช่ forever แน่ๆอยู่แล้ว I see you're all in one piece. Martha, Is something wrong? ผมคิดว่าขั้นต่ำก็คือแก้รัฐธรรมนูญให้ได้อะ Too thick to แล้ว be ก็ a horse. ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ก็ได้ second horse. แล้วรัฐธรรมนูญปี68เลือกตั้งใหม่รู้เรื่อง Always. ขอแค่นี้พอเอาสวออกไปแก้กติกาให้มันแฟร์สำหรับทุกคน Don't you worry about them. The moment my men are safe, I'll follow. Good luck. ตกลงเราต้องไปกันต่ออีกใช่ไหมเนี่ยไก่ปูนแหมมอนสเตอร์บุกนี่อาการหนักจริงเว้ยมาเป็นละลอกเลยคือประธานสภาสำคัญกับก้าวไกลนี่ไม่ใช่แค่เนื้องานนะครับคือเพราะว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีนี่มันอาจจะได้ไม่รู้อ่ะแต่ผมคิดว่าถ้าเนื้องานและภารกิจเกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญผมว่าประธานสภาก็จะมี power ในเรื่องนี้นะหรือประธานสภาการันตีการเป็นรัฐบาลก็เพื่อไทยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเพื่อไทยหันมาจัดตั้งรัฐบาลก็จะให้ก้าวไกลอยู่ในรัฐบาลด้วยอย่างนั้นน่ะก็ต้องดูใจก้าวไกลว่าไงนะฮะเอาไม่เอายังไงก็คงจะเอาแหละทำไมต้องไม่เอาด้วยล่ะใช่ป่ะโตกโปบ้าเลือดมาอีกแล้วเหรอ Apologies, my lord. Did I miss anything? Only the first round to wait. Shall we? Slow. เฮ้ยทำไมมันกัดแรงนังวะ To me, boy. Nice try. Nice try. อุ้ยแกทำให้ฉันต้องสูญเสียไฮโพชั่น
ชื่อเพื่อไทยได้เหรอก็เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีทางเลือกอะไรมากครับคือถ้าเชื่อไม่ได้ก็ให้ความผิดมันปรากฏก่อนคือระแวงสงสัยอะไรไปตอนนี้มันก็ล่วงเลยเวลามางวดใกล้เข้าไปเต็มทีแล้วนะครับเชื่อได้เชื่อไม่ได้เขาก็เป็นพันธมิตรเดียวที่เรามีในตอนนี้ครับWhat did you find out? The same as Sir Wade. Scores of Akashic. Well, wherever they came from, they're gone now. Our lookouts say the lowlands are clear. Hopefully we'll have enough time to lick our wounds. How many of your men were injured? A damn sight less than if you hadn't turned up. Thank you. It was a hard-fought victory. But as long as the skies remain dark, I fear the Akashic's numbers are only going to rise. It's not a matter of if the Horde will be back, but when. And whether that's sooner or later, we'll need to be ready. The inn here affords a good view of the land, and is easily defendable. I'd like to make this one of our outposts. What do you say, Martha? You'd have more men to guard the rest. Well, when you put it like that, of course they can stay. เวทได้ที่อยู่ใหม่แล้วฝากด้วยนะเวท The Flame of War Guardian Scarf เหรออ๋อผ้าพันคอของผู้พิทักษ์ There's someone I'd like you to meet. ใครกันเหรอ Oscar, over here. ออสการ์มานี่สิเขาเป็นใครนะ It is an honor to make your acquaintance, Lord Rossfield. I am Oscar. Oscar of House Murdoch. Murdoch. อ๋อ Lord Commander ลูกชาย The Lord Commander had children. Oh, he didn't. But his brother, my father, did. I am Sir Rodney's nephew. Well, go on then. It's not for me to ask him. Yes, Sir Wade. If it please you, my Lord Marquis, might you take me as your squire? ขอเป็น I would learn the duties of a shield เด็กรับใช้ from the finest. I'm sorry to disappoint you, Oscar. เป็นเด็กฝึก Shield no longer. Nor was I ever the finest. And spending time in the company of an outlaw hardly seems a fitting education for one aspiring to take his oath. My Aunt Hannah once told me that a man is not defined by his title, but what he does in its name. You have accomplished much since taking on the mantle of Cid, winning no little honor in so doing. And I would sooner serve under an honorable outlaw than an unworthy sheep. Not that Sir Wade and the other guardians are... I mean to say that... It's all right. We know what you mean. There is only so much the boy can learn from me, my lord. But a squire... รับไปเถอะจิวบอก Would that really be so bad? You were a squire once. And I'm certain Sir Rodney would approve. สวัสดีคุณกู้แล้วทุกคนคุณกู้เขียนวันที่เป็นวันที่31เดือนนี้มี30วันนะคะเร่งวันเร่งคืนดูโหวตประธานสภาเร็วๆใช่ผมคงเขียนผิดแหละคือผมตั้งใจว่าเดี๋ยวตอนเราปิดไลฟ์เนี้ยเวลามันคงจะเลยเที่ยงคืนแล้วไปเป็นวันที่31แต่ผมลืมไปว่าวันนี้เดือนนี้มันมี30วันนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นการตั้งเวลาที่ถูกจริงๆมันก็ต้องตั้งว่าเป็นไลฟ์ของวันที่1กรกฎาคมนะครับร้านค้าอยู่ไหนแล้ววันนี้คุณนุชอาจจะงงๆหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นการจับรวมรายการนะเรากำลังเล่นเกมแต่เราก็จะคุยเรื่องการเมืองไปด้วยมันก็อาจจะมึนๆงงๆกันหน่อยนะครับ Much obliged. โอเคภารกิจสุดท้ายที่เป็นเนื้อเรื่องในตอนนี้สงสัยจำจากพิธามา ไม่ คุณพิธาไปดูวอลเล่นะแล้วคนก็กรี๊ดกราร์ดกันใหญ่เสียดายแกไม่ไปดู e-sport บ้างจริงๆคุยกับสสซันว่าอยากให้คุณพิธาไปโชว์ตัวในงาน e-sport อะไรอย่างนี้นะมันคงจะได้ใจเกมเมอร์ดีอ๋อค่ะเกมเหมือนหนังการ์ตูนเลยอ๋อถ้าคุณนุชดูการ์ตูนอยู่แล้วไม่น่าจะเป็นเรื่องยากครับคุยเฟื่องเรื่องวอลเลสเทีย You haven't been introduced. Jill,
Clive has told me much about you. All lies, I'm sure. Your Stolas said that Dalamil has a bandit problem. Indeed. Although, you're a little late. They left with our food and guild days ago. Any idea where they went? The desert's a big place. Your guess is as good as mine. But the fact is, I have more immediate concerns. What did you say to me? What did you say? As if by magic. Let's just say we've yet to reach a consensus about how to solve Dalamil's little problem. Dalamil. And at this rate, it won't be the actions of the bandits which prove to be our undoing. It will be our own. I've tried reasoning with the dissenting parties, but even the desert hare has limits. Perhaps we could talk to them. What makes you think they'll listen to us? วันนี้พิธาประกาศตอนไปขอบคุณประชาชนที่พิษโลกว่าสสอองเป็นประธานสภานะคะก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับคือลองมาคิดดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างในวันเลือกประธานสภา1ทุกอย่างราบรื่นคุณอ๋องสสอ๋องได้เป็นประธาน2เพื่อไทยตลบหลังนะมีการตั้งคนขึ้นมาอย่างตั้งใจเพื่อมาชิงตำแหน่งประธานสภาซึ่งคงยากแล้วเพราะเขาก็บอกว่ายกให้ใช่ไหมฮะหรือ3มีคนเสี่ยมเว้ยคือใครก็ไม่รู้พรรคอะไรก็ไม่รู้อาจจะพลังประชารัฐเสนอชื่อคนของเพื่อไทยขึ้นมาแล้วมาวัดใจกันหน้างานว่าเพื่อไทยจะเอายังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็รอดูวันนั้นเลยวันนั้นน่าจะเป็นวันที่ไลฟ์มันมากๆแน่ๆนะฮะก็ไว้เดี๋ยวผมมาดูสดพร้อมกับทุกคนว่าบรรยากาศการโหวตจะเป็นยังไงซึ่งมันสะเทือนไปถึงการเลือกนายกแน่นอนมั่นใจว่าเป็นข้อหนึ่งราบรื่นนะครับดีแล้วครับเราจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยกันทุกขบเบ็ดWe're better off using that coin to buy food and supplies. If we hire mercenaries, the only thing we're buying is the bandit's ire. And you cannot fill empty bellies with that. Do you hear me? But what happens when they come back? Maybe it'll be your throat that's slit. That's enough. Both of you. Any more of this and I'll throw you out myself. Come back when you're ready to talk like adults.รู้สึกชาวเมืองจะแบ่งออกเป็น2ฝ่ายเพราะว่าฝ่ายหนึ่งกุมใจว่าจะมีโจรป่ามาดักเข้าปล้นในเมืองอีกฝ่ายหนึ่งนี่อาจจะกุมใจเรื่องอาหาร What's he doing here? Sid and Lady Jill. What brings you here? I was about to ask you the same. Costness is in chaos.And the markets have all but ceased to operate. The Briar's Kiss here in Dalamil is the only place I can reliably obtain supplies. I was here to do just that when Master Lubor told me of his troubles. He thought I might be able to talk some sense into these fools. But if you're here, I suppose his patience must be waning. Who are those people? Those were the thorns in Lubor's side. And the reason this place might be headed the same way as Costness.It's these accursed skies. The darkness is enough to drive a man to madness. Or an entire city, for that matter. We're still working on the skies. But in the meantime, perhaps we can find a solution to Dalamil's problems. I hope so. For all our sakes. ประชาชนเมาฉากทัศน์ของสื่อแต่ละสำนักโดยสรุปโดนป่วนจากคนไม่หวังดีหมดเลยเอาจริงๆไอ้ที่เรามานั่งเครียดวิตกกังวลกันส่วนหนึ่งจำนวนหนึ่งเลยมันก็เป็นเรื่องแบบว่าเรื่องไม่จำเป็นและเรื่องยังไม่เกิดนะฮะ คือถ้าเรายึดตาม Official อย่างเดียวซึ่งผมก็พยายามจะไม่ไปอะไรกับข่าวใส่สีตีไข่มากนักนะเราก็อาจจะตัดไอ้เรื่องที่มันเต้าขึ้นมามั่วๆไปประมาณนึงแต่คนทำข่าวต้องขายข่าวทุกวันไงรีบตั้งรัฐบาลโลกใหม่กำลังจะมา
could set the โลก entire ไบรท์ town หรือเปล่า alight. ในวาเลสเทียนะ My thoughts exactly. What to do? Both sides wish to protect their homes and livelihoods. If only they could agree on how. But as long as they are divided, we are vulnerable. And if there's one thing bandits like, it's an easy target. เราเสพโซเชียลมากเกินไปใช่ครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ใช่ Well, if it were my namesake, he'd let them choose for themselves and be on hand to pick up the pieces when it all went wrong. That sounds like a recipe for disaster. A recipe for disaster is precisely what it is. But perhaps that realization would be enough to make them question the ingredient. While it's plain neither Conrad nor Natalie will countenance the other's proposal, it may still be possible to make them doubt their own before presenting them with a third option. And that would be? To pool our resources and save the city ourselves. Why fight each other when all that fear and anger can be directed at the bandit? It appears we have a plan of action. Victor, pay Conrad a visit. See if you can't convince him of his folly. I'll speak with Natalie. As you wish. ทำให้รวบรวมคนให้สามัคคีกันเพื่อแก้ปัญหาที่อยู่ตรงหน้า Play along. What he means to say is Picture it, Conrad. Here she is. The Lady of the Spear herself. Conrad, may I introduce you to Jane, commander of the Red Wings, the oldest mercenary guild in the Free Cities. A pleasure, my lady. The pleasure is all mine. As I told you, I summoned the commander here from Canberra to inquire about a contract. Victor says you told him no, that there aren't any men left to hire. Is that true? True as the crystals cracked. Nobles came and claimed every last one worth his salt. And not just from us Red Wings. You know of the 7 high houses. There must be 200 swords assigned each one. Granted, we have a few boys left. If it's boys you're looking for. Well, Conrad, are you saying that Dalamil's finest cannot defend this town better than a gaggle of unblooded stripling? That a band of beardless youths could better avenge the deaths of your brave men than you yourself? Absolutely not. We'll show those bastards who they're dealing with. เรามาแกล้งแสดงละครตบตาให้คนในเมืองสามัคคีกัน candle in the crypt, and there's a reason why I had you do the talking and not Sid. Well played, my lady. แล้วสื่อยังชอบไปสัมภาษณ์คนที่มันไม่ชอบก้าวไกลไปอีกมันเลยตะเลิดจิตตกกันไปใหญ่แล้ววันนี้คุณณัฐวุฒิให้สัมภาษณ์คุณสรยุทธตอนเช้าก็ดีมากคุณเต้นไม่เคยทำให้ผิดหวังมีเกมออนไลน์อวตารไหมคะกำลังดูใน Netflix ยังไม่จบสนุกดีค่ะมันกำลังจะมีเกมฟอร์มยักษ์ของอวตารออกเร็วๆนี้ครับแต่ว่าราคาน่าจะแรงน่าดูนะคุยเรื่องบันไดเลื่อนไปหรือยังครับจริงๆผมคุยไปสั้นๆวันก่อนว่าทำอะไรต้องระวังนะผมเคยเห็นข่าวบันไดเลื่อนเมืองจีนที่แบบว่าแม่ตกลงไปโดนบดแหลกอยู่ตรงนั้นคือมันน่ากลัวมากโดนบดแหลกต่อหน้าลูกสาวอายุไม่กี่ขวบอะซึ่งแบบอันนั้นแต่นั้นมันที่เมืองจีนเมืองไทยเราขาขาดก็หนักแล้วนะคือแบบก็ช่วยดูแลความปลอดภัยซ่อมแซมอะไรกันหน่อยเถอะบางอันคุณสรยุทธถ่ายรูปมาให้ดูมันก็น่าหวาดเสียวจริงๆอะเห็นเป็นซี่แบบพร้อมจะดูดนิ้วตีนกูตลอดเวลาเลยเห็นแล้วเสียวรองเท้าแตะขึ้นมาเลยฟาคายแพนโดร่าอีดิชั่น Natalie, allow me to introduce Lord Underhill of Randalar's prestigious League of Merchants. Lord Underhill, at your service. Underhill? I was just telling the good lady of our conversation, my lord.
and how you were lamenting the state of the capital store. Lubor says that not only are the granaries almost empty, but that war and the blight mean this season's harvest won't be enough to fill them for winter. นี่ถามเหมือนจะเล่นแต่ไม่เคยเลยค่ะไม่ใช่แนวจริงๆมาก่อเบาะได้นะครับเวลามีคนเล่นแล้วก็มาก่อเบาะแล้วก็บอกว่าแล้วก็มานั่งดูไปเหมือนดูหนังนะเห็นว่าใช้มา27ปีแล้วค่ะทางเลื่อนนั้นเชี่ยเอ้ย27ปีไม่ซ่อมแซมบำรุงดูแลรักษากันซะหน่อยเลยเหมือนเคยมีคนร้องเรียนไปแล้วด้วยนะคือมีคนญี่ปุ่นเคยโดนมั้งแล้วก็ร้องเรียนไปทีอ่ะดอนเมืองไม่มีคนดูแลตั้งแต่ได้สนามบินใหม่Which means that now, more than ever, we will need to secure what little we still have. Food, weapons, herbs, everything. If our humble town is to endure not only this hardship, but those that are certain to follow, we must stand united. All right. If it will help to protect my home, I'll do it. But you needn't have gone through this charade. Thank you, Clive. Your performance was nothing if not workmanlike. She saw right through it. I didn't say it was good, merely that it produced the desired effect. Now, my scouts should be returning shortly. Meet me back at the Briar's Kiss, and we shall see what we face. สนามบินดอนเมืองถูกจัดเป็นสนามบินที่ไม่ปลอดภัยที่สุด1ใน26แห่งนะครับถ้าจำไม่ผิดตามเนื้อข่าวก็คือเขามีการจัดอันดับ29สนามบินที่ไม่ปลอดภัยที่สุดแล้วดอนเมืองอยู่เป็นอันดับที่26แต่ว่าไอ้เรื่องที่มันไม่ปลอดภัยเนี่ยไม่ใช่เรื่องบันไดเลื่อนนะเขาจัดเรื่องแบบน้ำไหลไฟสว่างอุบัติเหตุอาชญากรรมอะไรอย่างเงี้ยGood news, Sid. Both Conrad and Natalie have somewhat อันดับที่26ลังท้าย29ก็คือแย่จัด I take it your scouts found the bandits. Technically, it would be the bandits who found my scouts. It appears they marched for Dalamil, all of them. You're not serious. They don't just want food, they want the whole damn town. I have a favor to ask. I'm told the bandits march in 2 groups, one from the south and one from the desert, in a move doubtless intended to stretch our already gossamer-thin defenses. Very well. Jill and I will meet those from the desert. But what of the rest? The rest, my friend, the city shall fight. Together. Mistakes I can see. น่าจะได้เลื่อนเป็นอันดับหลังจากข่าวนี้ That is a lot of faith to put into those who had their hands around each other's throats but a moment ago. Then it will be for us to see that their hands are kept occupied. And I do mean us. I thought you might say that. We'll hold them off for as long as we can. And we will do the same. ประเทศไทยเนาะจะทำสถิติอะไรที่มันน่าชื่นใจบ้างนี่ยากเย็นเหลือเกินกองโจรมาบุกเมืองเราต้องมารับขวัญรับศึก The women folk have come to welcome us. I'll take that one. He's all yours. They mean to overwhelm us. ไม่มีนิวไฮมีแต่นิวโล
slow. ไปรับเครื่องคืนมาแล้วครับศูนย์บอก everything is alright ก็เชียร์แหละต่อยอย่างกับจริงต่อยอย่างกับโจโจ้คือเวลาศูนย์เขาหาสาเหตุไม่เจอบางทีเวลาเรายกเครื่องไปศูนย์เขาตรวจแล้วเขาไม่เจออะไรเลยครับเขาก็รายงานไปตามนั้นว่าไม่เจอสมัยผมเปิดร้านมันเป็นบ่อยมากเวลาลูกค้าแบบเอาเครื่องมาซ่อมอย่างเงี้ยเราก็เปิดเทสทิ้งไว้เป็นวันๆก็ไม่เห็นจะเจออะไรนะพอลูกค้าเอากลับไปเป็นอีกอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ไม่รู้จะแก้ยังไงจริงๆนะNatalie, I owe you an apology. You did well out there. The inn would have been lost had you not held the line. Without you, there would have been no line to hold. You saved us, Conrad. You saved Dalamil. We all saved Dalamil. Conrad seems to have had a change of heart. I'd say they both have. I take it from your presence that our visitors from the desert won't be joining us either. เครื่องอยู่เป็น Pity. The plan worked, Sid. Granted, it only took an army of bloodthirsty bandits at our gate. Calm now, Victor. Why quibble over the details? We are united, and that is all that เครื่องมัน matters. กลัวช่างจริงๆอยู่กับช่างแล้วไม่แสดงอาการกลัวช่างเหมือนกลัวหมอเหมือนกันมันมีเวลาคนป่วยกระปอดกระแปดออดๆแดดๆนึกว่าเจ็บนู่นเจ็บนี่จะไปหาหมอไปหาถึงมือหมอปั๊บหมอตรวจไม่เจอเลยสักอย่างและอันนี้น่ากุ้มใจกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะเวลาแบบเรามีอาการเจ็บป่วยอย่างเงี้ยแล้วหมอก็หาสาเหตุไม่ได้แล้วมันเกิดขึ้นบ่อยมากเลยแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ้าแล้วกูจะเป็นอะไรล่ะแล้วกูจะรักษายังไงล่ะจะรักษาสุ่มมั่วๆไปเรื่อยอย่างนี้เหรอมันไม่เปลืองเหรอวะรักษาผิดทำไงวะคือแบบอันนี้น่าหนักใจจริงๆนะแต่ช่างบอกให้มันจัดการฝุ่นที่ฮีทซิงค์นะเขาบอกส่วนใหญ่เป็นที่นี่กันเยอะพลังพิเศษของช่างซ่อมออร่ารีสตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าจะไม่มีอาการใดๆเมื่อช่างอยู่ในระยะทำการ แย่มากอะไรเสียแล้วครับเครื่องเพย์5เสียครับโอเวอร์ฮีทใช่ไหมแล้วก็ดับไปนะ Did you see the pair that got hauled into time? แต่อย่างที่ผมถามไปเมื่อช่วงต้นไลฟ์แบบมีใครมีปัญหาแบบผมบ้างว่าสาย USB ที่เสียบกับเครื่อง Play 5แล้วมาเสียบต่อจอยอ่ะมันไม่ชาร์จไฟใครเป็นบ้างแล้วแก้ยังไงครับทำไมดูเกมแล้วง่วงนอนตาลายมากอ๋อผมนึกว่าคุณนุชจะบอกว่ามันไม่สนุกเลยอ่ะคุณกู้อะไรเงี้ยคือถ้ามันเป็นแบบนั้นนะไฟนอลนะมึงไม่ต้องหวังชิงตำแหน่งเกมยอดเยี่ยมประจำปีละถ้าคนแบบไม่เคยเล่นเกมหันมาดูแล้วแบบเกมอะไรเนี่ยไม่เห็นมันเลยอะไรเงี้ย เล่นไฟนอล16แล้วโอเวอร์ฮีทบ่อยครับเขาเทสในห้องแอร์หรือเปล่าเกมนี้ต้องเล่นเองเพราะดูแล้วง่วงครับอ๋อ
เปลี่ยนช่องเสียบปลั๊กครับบางปลั๊กมันปล่อยไฟไม่ถึง220โวลต์ผมเปลี่ยนครบทุกเครื่องแล้วครับแม่งชาร์จไม่ได้สักช่องเลยครับไม่รู้ทำไมครับอ๋อหมายถึงเปลี่ยนช่องเสียบปลั๊กที่เครื่องใช่ไหมอ๋อโอเคเข้าใจละผมนึกว่าเปลี่ยนช่อง USB คุณกู้ภาพแบบมวยเลยมันต้องใช้สมาธิเหมือนกันนะเวลาจะเล่นน่ะถึงจะดูเหมือนผมเลื่อยเฉยแต่ว่ามันต้องใช้สมาธิเหมือนกันนะฮะเมื่อกี้กดเคาน์เตอร์ไม่โดนตียับเลยพวกคุณไม่สังเกตกันบ้างเหรอผมลองใช้สกิลบาฮามุดดูแล้วอะไม่โดนเลยไอ้สกิลไล่เวทยิ่งนานยิ่งแรงเนี่ยเก็บไว้ใช้ตอนไหนวะคือก็ต้องปล่อยให้เขาไล่เนี่ยแล้วกว่ามันจะเต็มสูงสุดแม็กซิมัมคือเวทขั้น4นะครับใครมันจะไปชาร์จบ้าได้จนถึงขั้น4ไม่มีจังหวะเลยคุณเคยอ่านข่าวเกี่ยวกับสาย USB ที่คุณกู้ว่านะต้องดูช่วงไคจูค่ะของพี่ ROS ซื้อใหม่เล่น Final 2 ชั่วโมงเครื่องเปิดไม่ติดอีกเลยโอ้โหลองต่อผ่าน UPS ไหมครับจะได้แก้เรื่องกระแสไฟถ้าไม่ระวังก็ตายครับทั้งมอนและบอสคุณไม่ practical เลยคนที่เล่น DMC จะร้องอ๋อโหนี่เรามีแต้มเยอะขนาดนี้เลยเราควรไปอัพอะไรดีวะเราควรมาอัพท่าสุดยอดไหมก่อนจะอัพท่าสุดยอดเนี่ยพอแต้มมันเหลือก็เลือกไม่ถูกอีกหลายจิตหลายใจตัดสินใจไม่ได้นะฮะเป็นคนโลเลหล่อแหละรักพี่เสียดายน้องก็เช่นนี้ผมอัพอันนี้ไปสุดเลยดีกว่าผมว่าผมน่าจะได้ใช้เยอะแล้วก็ปลดล็อกอันนี้ไม่ด้วยไหนมันเป็นท่าอัลติเมทเชี่ยแม่งไม่พอแต้มขาดไป200เปรตไว้ไปคอยอัพก็ได้วะ Was wondering when you turn up. Hello from all our friends thanking you for your timely intervention. ใส่เกาะโล่หนาๆจะได้ทนไล่ขั้น4ได้เฮ้อเกาะโล่ I suppose. Any word on the rest of the realm? Let's see. Storm's still crying out for mother crystals. The nations are still in chaos. And the skies are still the colour of a kick in the kidneys 2 days on. So, Clive, we knew this was going to happen. Well, not the bleeding skies part, but you take my point. Now's not the time to second-guess yourself. Now's the time to visit the infirmary. Taya says your brother's awake. Thank you, Otto. น้องตื่นแล้วเล่น DMC บัตรเมนเวอร์จิลไม่ค่อยปลื้มครับตัวละครเราเลื่อนร้อนไปมันมีปืนอันนึงของดันเต้ที่เอามาจากเลดี้กว่าจะยิงได้ชาร์จนานมากเอาไว้ปิดคอมโบได้อย่างเดียวถึงจะเหมาะโอ้นี่มันไม่เป็นจังหวะปิดเลยอะดิ But Olivier, who served as Ultima's puppet, and when Dion learned of this, he sought to slay the fiend. พระเอกน่าจะได้รับเชิญไปเป็นคาแรคเตอร์ใน Devil May Cry ภาคใหม่คาเมโอไปเป็นคาเมโอ Enough to drive a man to madness. Small wonder he hasn't stirred. ต่อปลั๊กพ่วงหรือเปล่าไฟอาจไม่พอถ้าปลั๊กไฟกากจริงครับผมต่อพ่วงครับ Had I but reached out to him sooner, warned him of the threat Ultima posed. But now, both an empire and her prince จะไปต่ออะไรดีวะเนี่ย broken. มันไม่มีปลั๊กแล้ว Joshua, what do you know of Ultima? โจชัวนายรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับอัลติเมทบ้าง I'm afraid, despite my best efforts. 18 years ago, as I lay buried beneath the rubble of Phoenix Gate, 'twas not death who came for me, but another. And it was while in my rescuer's care I first heard of Ultima. I've been chasing his shadow ever since. Ultima is driven by some deep, dark purpose, and for whatever reason, it would seem you are crucial to his designs. He will stop at nothing to have you, even if that means toppling an empire. But why me? What possible use could I be to such a creature? สายไฟก็เกี่ยวพี่กูเลือกปลั๊กที่สายไฟใหญ่ๆคือตอนนี้อุปกรณ์ทุกอย่างก็คือเป็นของ P5 ที่มาจากกล่องสายก็สาย Official
สาย USB ของ Official สาย Power ของเครื่องก็ Official มีแค่ปลั๊กพ่วงนี่แหละที่ก็ใช้ของแพงอยู่เหมือนกันนะแต่ก็เสียบเต็มทุกช่องอะพระเอกเจอลองชายแล้วฮะ And I only ice. 8 wardens for 8 elements. But you, Clive. มึงมันตัวประหลาด Clive. You are different. You're special. Your abilities begin with the flames of Ifrit. But they do not end there. The fact Ifrit can even exist goes against everything we thought we knew of dominance. Perhaps Ultima has been waiting for one such as you, whose potential is truly limitless. I've encountered that thing several times now. If it or he, as you say, needs me, why hasn't he claimed me as he did the boy? Were I to hazard a guess, I'd say the two of you are somehow incompatible. His mind not properly attuned to your body.His mind. สรุปพระเอกเป็นฟองน้ำดูดพลัง Mind, awareness, spirit, call it what you wish. But I believe Ultima to be an embodiment of the concept. This is why I struggle and fail to contain him here inside me. I'm sorry. Inside you? With every setting sun, I feel my strength wane. And though the Phoenix's flames mend the prison I have made for Ultima,They do so at a cost. We must find a means to bring an end to him before I meet my own. What were you thinking? คิดอะไรเนี่ยทำไมไปขังอัตติมาอยู่ในตัว And I've always had a soft spot for my brother. นั่นมันตัวร้ายของเรื่องเลยนะ You should sacrifice yourself to save me. แค่พอฟอร์มบาดเจ็บก็ดุไม่ลงอีกเนี่ยถึงก็อ้วกเป็นเลือดเนี่ย Clive, it's Gav. There's an army of Akashic at the gates of Canver. พระเอกถูกสร้างโดยดร.ไลท์เมื่อปราบบอสได้จะรับพลังบอสมาอ๋อที่แท้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง Well, what's the short of it? Thought Tyre told you.The capital of the Free Cities is under siege by an army of monstrosities. The city guard are doing their best to stem the tide, but numbers ain't on their side. What of Lord Byron and Mid? Were they able to escape? No, but they're all right for now. They're hiding with Gav at midship. โดนผนึกก้าวหางไว้ในตัว And we shall. Otto, prepare a stolus.Tell Gav to stay exactly where he is. Understood. Vivian. พอรวมพลังครบแล้วขอพรในเทพเจ้ามังกร That sounds like a question for the map. Look here. This road, through Tabor, should provide the least trouble. Good. What a coincidence. Tabor is exactly where I'm bound. Joshua, bed is where you should be bound. กลับไปนอนไปโจชัว You don't think I told him the exact same thing? Were Tyre not such a talented healer, I would surely have been inclined to agree. But thanks to her ministrations, I feel I may safely rejoin my attendant, who was เจ๊คงไม่ต้องเล่าเรื่องแล้วมั้ง if we became separated. All right, we travel together. Clive. If he stays close to me, he'll be fine.แล้วแม่หญิงคนที่มากับโจชัวแยกไปไหนแล้ววะพูดถึงนะผมไปเห็นตัวอย่างหนังใหม่ของคุณหม่ำจกมกนะชื่ออะไรนะเมอร์เดอร์เหลอเนี่ยเมอร์เดอร์เหลอฆาตกรรมอีหยังวะเนี่ยน่าสนใจมากนะครับน่าสนใจมากจะเข้า Netflix ประมาณสิ้นเดือนกรกฎาคมว่าจะไปดูซะหน่อยมันเป็นเรื่องราวของหญิงสาวบ้านนอกชาวไทยที่ไปได้ผัวฝรั่งแล้วก็พาผัวฝรั่งเนี่ยกลับบ้านนอกปรากฏว่าพอผัวฝรั่งกลับบ้านนอกปุ๊บเหมือนกับ
คนต่างจังหวัดอะพอเรากลับไปเยี่ยมบ้านใช่ป่ะพ่อแม่พี่น้องก็ชวนญาติชวนเพื่อนฝูงอะไรมาเลี้ยงกันที่บ้านแบบเอ้ยลูกกูกลับมาลูกกูได้ผัวเป็นฝรั่งเว้ยพี่น้องก็มารวมตัวกันกินเลี้ยงที่บ้านของนางเอกปรากฏว่าค่ำคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เช้าขึ้นมาญาติทุกคนตายหมดถูกฆ่าแล้วพี่หม่ำก็เป็นตำรวจที่จะต้องมาสืบคดีว่าในคืนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมใครตายกันได้ยังไงมันฟังดูเป็นปริศนาฆาตกรรมเหมือนพวกโคนันสืบอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่งเป็นหนังตลกเว้ยผมก็เลยไอ้เชี่ยแม่งแนวชิบหายเลยน่าดูอ่ะแล้วก็ไปเจอหนังอีกเรื่องหนึ่งที่เหมือนกับเข้าฉายบ้านเราไปแล้วนะเป็นหนังไทยชื่อว่าอะไรนะคิตตี้คิลเลอร์ไอ้เชี่ยนี่โคตรแบบพล็อตแม่งคล้ายๆคิกแอสคิกแอสแล้วก็เหมือนกับอะไรกันนะเหมือนกับจอห์นวิกอ่ะมันมีองค์กรนักล่านักฆ่าที่จะรับแต่เด็กผู้หญิงมาฝึกนะครับนี่หนังไทยนะแล้วก็ฝึกแล้วก็กลายเป็นนักมือสังหารแบบขั้นเทพอะไรเงี้ยองค์กรนี้มีชื่อว่า The Agency แล้วนักฆ่าทุกคนก็จะมีชื่อรหัสเป็นแมวอะไรประมาณนี้คือแม่งแบบมันเบียวดีอ่ะมันเบียวมากเลยไปลองดูตัวอย่างดิBut if they have, I'll have no choice but to discipline them. วงคำเหลากับคดีฆาตกรรมปริศนาก็อาจจะได้อยู่วงคำเหลาคดีฆาตกรรมปริศนานี่ไซด์เควสเยอะเลยนี่มันอะไรกว่าเนี่ยอ๋อโอเคผมอาจจะรับไว้แต่ผมจะไม่ทำนะผมจะไปทำเควสหลักดีกว่าYou put me in this situation, Clive. You can bloody well get me out of it. Are you sure it's me you're looking for? I'm all the cook will be needing. Thank you very much. You remember Ivan's stew? So I thought It wasn't. Yeah, but this is my... I've never been one to play favorites, Molly. And I would be only too happy to lend you a hand. So, what's on the menu this time? A fried mortress of skyworm. Skyworm. This one heck recipe seemed easy enough to an old hand like myself. Only... Turns out skyworm livers and drake's mint are not what I thought they were. Ivan said the recipes in the culinary pilgrimage date back centuries. Who's to say the ingredients even exist anymore? Wow. That's a question for a scholar, wouldn't you say? Perhaps you know of a kindly old fella who haunts the shelves, maybe? Fine. I'll go and speak to Harpocrates. Perhaps he'll know something. And if he does, I'll see if I can find your ingredients for you. You do that. Lest we forget.You've got a reputation to uphold. เพิ่งสังเกตวันที่ชื่อไลฟ์31มิถุนาใช่ฮะเขียนผิดฮะมีคนทักมาแล้ว1ท่านนะว่าเดี๋ยวเราไปแก้ให้หลังไลฟ์นะหรือเราจะปล่อยให้มันเป็นตำนานแบบนี้ เดี๋ยวนะอ๋อนี่มันเป็นเครื่องหมายตกกระจายนี่หว่าไม่ใช่เครื่องหมายบวกถ้าเครื่องหมายบวกนี่แปลว่าเราจะได้ของอะไรสักอย่างมาใช้นะ Lordman Harpocratesคนนั้นของแทนหนังสือหมดเลยยังเช่ารถเที่ยวจนรถพังจุดที่มีคดีฆาตกรรม The young man did a wonderful job with the Chancellor's stew. That's actually why I'm here. Now, dragon livers. How very sad. One would have thought that this, I believe, the so we know what saints I gather. I may add, meaning that if I find one, I find the other. Best of luck, Clive, and do save me a bite once the dish is complete.เสืออยากจะกินตับมังกรขึ้นมาให้กูไปล่ามังกรอีกเวนแท้What am I gonna do? Is everything alright? You seem more discomposed than usual.Oh, I don't know what that means, but I'm in a bit of a muddle. Oh, I think Nan might be in trouble and... It's all right. You can tell me. There was a trader came by. One of our usuals, like... Said he'd heard some
rotten rumours about her down Dallymill Way. Folk are saying she's been selling to bandits and cutthroats and that. I mean, she's fond of a chance to make a coin or two, aye, but she'd never do business with baddies. Especially not the kind who go hurting people who haven't done it. I wanted to ask her about it myself, but I'm scared she'll give us a tongue lash. She'd never give your tongue a lashing, though, would she? Don't worry. คนอะไรไปไหนก็มีคนตาย Oh, you'll let me know what she says, won't you? Of course. I'm sure it's all just a misunderstanding. เป็นตัวซวยยังไงล่ะไปที่ไหนก็จะมีแต่คนซากศพกองพะเนินมีเอาแม่ค้าอยู่ตรงนี้หรอกเลย Lady Karen. Not nearly as foul as... You're doing good trade then. Can't complain. What exactly are you getting at? Not once in 5 long years do you pay my affairs half a care. But here you are today, raking me over the coals like a bloody popoto. Just asking. All right. เป็นคนที่โกหกไม่เนียนเลยพระเอกนี่ I'm here because I was told that certain rumors have been circulating about you selling weapons to brigands. Oh, are you? And who was it who knows me so well as to tell tales of my evil exploit? I didn't exactly hear firsthand. All I know is that someone in Dallymill has been spreading word to that effect. And what? You believe it? You think I'm profiting off the blood of innocence, do you? Look, I've done things I'm not proud of. Might be there were a time when I turned a blind eye to the wretchedness of the world so I could line my pocket. But that woman is no more. And you'd know that if you'd ever paid the slightest bit of notice. You're right, Lady Karen. It was wrong of me to doubt you. Aye, it was. Now, I reckon you've got better things to do than pointing your do-gooding finger at a poor old woman. Of course. ว่าแม่ค้าเขาไม่ได้ขายอาวุธให้โจรมึงไปได้ยินมันจากไหนมากู๊ด I spoke with Lady Karen. จริงๆ Fantasy 17 Remake แอบเอาระบบของ Fantasy 12 มาใช้น่าเจ๋งดี ในสตรีมมีเกมลดราคาที่พี่สนใจไหมครับมันมีเสมอแหละครับ แต่ถ้าช่วงนี้ดูมากก็จะเสียตังค์นะจริงๆเดือนกรกฎาคมนี่มีอะไรแจมๆออกบ้างนะ Oh, well, that's good. I knew Nan wasn't caught up in out bad. But why would people say she was? What did she ever do to them? It's not right. No, it's not. But people do things for all sorts of reasons. Perhaps we'll never know. Well, I'm going to find out. That trader, he said they were all talking about her in Dallymill, so that's where I'm going. I'll find someone who'll tell me. You'll see. เห็นมี Remnant 2 Ratchet & Clank PC Ratchet & Clank ผมมีใน PS5 แล้วคงไม่เล่นนะครับ Remnant 2 เนี่ยด้วยความที่แบบเดือน8เดือน9เดือน10เกมแม่งออกเยอะมากผมอาจจะข้าม FF7 Remake เป็นระบบพัฒนาจาก Final 13 ครับคือถ้าผมไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกอยากจะเล่นไฟนอลย้อนแม่งตั้งแต่1ยัน16ให้แม่งรู้แล้วรู้รอดไปเลยนะนี่กูจะกลายเป็นช่องไฟนอลไปแล้วเนี่ยแต่คือผมเป็นคนที่ชอบเล่นอะไรไปเรื่อยเปื่อยเล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย Rutherford wasn't that the name Exo Primal ใช่เดือนกรกฎาคมแจ่มๆว่าประธานสภากับนายกครับรถคราวนี้ผมใช้ Trial of Cold Steel ไม่เคยเห็นเลย Trials of Cold Steel เหรอ
อ๋อค่ายเดียวที่ทำซีรีส์อ๋อนึกออกแล้วทรายที่มันจะแบบว่ารูปมันจะเหมือนการ์ตูนมังการ์ตูนหน่อยใช่ป่ะแล้วก็จะแบบเหมือนกับเป็นนักเรียน I say we should just tell Miss Shirley. You'll get us all straight. เป็นกวนนักเรียนอะไรเงี้ยมีแฟนพันธุ์แท้อยู่เหมือนกันรู้สึกจะออกมา3-4 ภาคถ้าจะไม่ผิดใช่ไหม Sid. เอ้ยหรือน่าจะเกินแล้วแหละน่าจะเกินแล้วเป็น JRPG เขาว่าเนื้อเรื่องดี It's not a... No. Of course it isn't. Well, not anymore, it's not. And just how long hasn't it been one? We're sorry. But we didn't break them. We dismembered them. Just like Miss Middledole showed us. Miss Middledole? Why would she have you dismembering her creations? Because that's the only way to become a ninja-neer. Miss Middledole said. Ninja-neer. I swear, I see how something worked. Well then, your work is already half done. Carry on. About that. The taking apart was easy enough, but it's the putting back we can't work out. Speak for yourself. The heavy thing goes at the bottom. Then... You three need to learn to take responsibility for your actions. So let's have a look at these parts with fresh eyes, shall we? ประกอบคืน Right. Everything here was once part of Miss Middeldole's scales. Every piece has its own role to play, and each is just as important as the others. If even one of them is missing, the scales won't work. So let's think about what those roles might be. You already know one of the pieces. The body. Its role is to support everything else. But what of the others? พี่กู้อะถึงเวลา redemption ของพี่แล้วล่ะเนื่องจากพี่ยังคุยเกมโทนซีซั่น 1ยังไม่จบเลยสนใจไปคุยเกมโทนของช่องคุณโมดูมแบบไหมครับคุณโมแกเอาเกมนูมาไลฟ์คุยนะฮะถ้าสนใจลองทักคุณโมได้นะฮะเขาก็ชวนผมอยู่อะแต่ผมอยากทำเก็บไว้ช่องตัวเองมากกว่านะเชื่อประเด็นคือถ้าจะทำจังหวะนี้ต้องไปดูใหม่ This is called the ผม arm. ลืมไปหมดแล้ว Why do you suppose that is? It doesn't look much like an arm. You're right. It looks more like a wing. Like a chocobo wing. You've ridden a chocobo before, haven't you, Sid? Will you teach me to ride one day? I'll think about it. Now, what do arms do? Hold things. So wait, maybe this arm holds things too? Good thinking. You're on the right track. These round parts are called the pans. You all know what a pan is, don't you? I do. Molly uses them in the kitchens to fry bangers. But these aren't for frying bangers, you idiot. They're for weighing stuff. But what if I wanted to weigh Goots? I don't think he'd fit on that little thing. Probably not. What are the chains for? Holding the pans up? Well spotted. Which means something must hold the chains up in... This tiny... I have. Miss Middeldole's dungeon is full of them. Most are on the floor. She puts them in all her inventions. They spin round and round and round. That's right. They're very useful when you want to make things move. Do you remember if there was anything on the scales that moved? I remember the arm moved when I tried weighing an apple. And then somebody ate it. Not my fault. You shouldn't have tried weighing it before lunch. We know what part's supposed to move and how it's supposed to move. So, let's put the pieces together first, see what doesn't move, and then stick the cogwheel to that. Not a bad ผมไปหยิบ idea. Odin Spear Remaster มาเล่นแล้วผมว่ามันดีมากเลยนะดีกว่า JRPG ยุคนี้หลายเกมเกมเทพจริงๆในความทรงจำสนุกอย่างกลับมาเล่นเกมก็สนุกเหมือนเดิม Now that we've taken stock of the parts and learned what they do, what do you think? I think we've got it. Then here's what we'll do. You tell me what goes where, and I'll put the scales together. Well, obviously you need to start with the body. All the other pieces fit onto it, don't they? And the arms go on the body, just like real arms. Or wings, if you're a chocobo. And then the arms hold the pans by the chains. Very good. Let's see if that works. There. All finished. ได้ไหม Yes! We did it! Well, with Sid's help. Oh, I just put the pieces together. It was you three engineers who showed me how. That's right. We're Miss Middeldole's hairs. Her hairs? Air. Yeah, hairs for the future. She's showing us her secrets now so we can help out the hideaway when we're older. What do you think, Sid?
Are we almost ready? With a little more help from Miss Midadol and Miss Shirley, I'd say it won't be long at all. You hear that? It won't be long. Until then, though, do try to be honest with Miss Shirley. Hey, look. We never used the cogwheel. You don't think Sid forgot about it, do you? นั่งคิดแล้วไปซะแล้วไอ้คนประกอบเชื่อเราก็เด๋อเหมือนกันนะจริงๆเกมออฟโทนอ่ะผมอยากทำมันไม่อยากให้มันมาเป็นตาบาปชีวิตนะต้องหาเวลาทำแล้ว We're all gonna die. You hear me? I heard the Emperor was impaled on his... ตั้งแต่เล่นมาคุณผู้ชอบออริจินอลซาวด์แทร็กตัวไหนผมไม่แน่ใจว่ามันคือเพลงอะไรเดี๋ยวถ้ามันดังขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะบอกนะมันส่วนน่าจะเป็นแทร็กตอนสู้กับพวกมิดบอสอะไรแบบเนี้ย Is a storm coming, Sid? Will there be... Well, did you solve the mystery? It was as you thought. The children had the scales, or the parts of them at least. They dismantled them to see how they work. Oh, no, Mid will have my head. Thankfully she won't. This might even have been มาทันไหมคุณกู้อ๋อก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆ อ๋อคุณล็อกบอกตามพี่ว่าเกมโทนขอบคุณครับ I shall see that the children are properly punished. Please, there's no need. คนเลิกตามเพราะว่าผมไม่ทำเกมออฟโทนต่อก็มีเยอะนะ She's even calling them her heirs. She'd have them follow in her footsteps. I see. Sid, do you know why Mid has been spending so much time at the hideaway of late? She told me it was because her studies have been interrupted by events in Canva. Is that not true? คือถ้าเกิดว่าผมทำแบบ It isn't. ไม่ต้องมาแสดงใหม่อะ In exchange for มันก็คงจะไม่ได้ใช้แรงและเวลาเยอะ They asked her to oversee the design of several new war engines. To anyone else it would be an opportunity, but to Mid, who lost both her parents to war, it was a bitter pill. One she was none too keen to swallow, but that should come as no surprise. She's only ever cared about bringing people hope. The very last thing war can be said to do. Which explains her heirs. She's working to give them a better life. And so should I. What's the odd engineering lesson? Oh, you've given them far more than that. And I'm sure they're very grateful. ดีมากเควสที่ทำจบได้โดยที่ไม่ต้องวาร์ปไปไหนเลยโอเคถ้าเราไปดูเวอร์แมปนั้นเราก็จะพบว่ามีเควสอยู่ตรงนี้1 2 3ที่นะเอ้าไม่ให้เราไปไหนซะด้วยเหรอวะเนี่ยพูดเล่นนะโอ้ให้ไปทำไอ้นั่นก่อนอย่างเดียวเลยนะให้ไปทำเนื้อเรื่องหลักอย่างเดียวเลยพอผมได้ PlayStation มาหงุดหงิดหลายเกมที่มันจะแยกภาษาทำไมไม่รู้บางเกมอยากจะเปิดซับก็เสียงคนละภาษาจริงฮะมันจะแยกทำไมฮะไม่เข้าใจหรือแยกแล้วให้มันมีวิธีอะไรที่มันดีกว่านี้ไหมรวมไปเป็น Edition เดียวเลยได้ไหมเวลาจะซื้อก็ยากเราชอบของปามุดกับชีว่าเพลงที่ผมชอบมันเป็นเพลงที่เปิดแล้วได้ยินซ้ำๆครับ Central Dalmatian Cloak and Dagger
It's like a dream. ป่านนี้น้องหมีเกมออฟโทนเป็นสาวแล้วมั้งเอ้าก็เขามาเล่น The Last of Us ไงเขามาเล่น The Last of Us เลยก็น่าจะโตเป็นสาวแล้วล่ะอ๋อนี่แล้วเราว้ามาตรงนี้มาทำไซด์เควสก็ได้แต่ว่าเราไปทำเนื้อเรื่องอยู่ You're right. I'm sorry. Yote is a fine scout. If Campbell was attacked, she will already have begun gathering information. Tabor isn't far. We should pick up the pace. Fly, Ambrosia. เอ้ยมันตรงไหนวะเนี่ยUse the ruins to cross the ravine. Assuming they would allow it, the echoes have a will of their own. ก็จะไปตีมันทำไมเล่าเดินหนีไปเลยบันเทิงมากเวลาสตรีมเมอร์เล่นจนถึงฉากไททันเพลงไททันทำแชททะเลาะกันฝ่ายหนึ่งบอกว่าโคตร DMC ฝ่ายหนึ่งบอกว่าโคตรโซเคนการเมืองมากี่โมงครับมาตอนนี้แหละครับอยากจะคุยอะไรก็คุยเลยครับคุณเจสันครับสไตล์การพิมพ์การพูดคุยของคุณเจสันนี่เหมือนคุณทักดันไนมากเลยนะไม่แน่ใจว่าคนเดียวกันแต่คนละ ID หรือเปล่านะผมจำชื่อเขาไม่แน่ใจว่าทักดันไนหรือเปล่าTime to fight. ผมเป็นคุณอิสระพอดีไม่ได้ตามดูแต่เก่าอ๋อคุณอิสระอ๋อจริงเหรอจริงเหรอคุณเจสันนี่คือคุณอิสระเหรอสุดยอดไปเลยเป็นอดีต I.O. จำแรงกายมาด้วยเยี่ยมชอบตอนสู้ไททันมากเพลงอย่างมันของบามุดประพันธ์ดีมากมีผสมดนตรีแนวบาร็อกให้บรรยากาศท้องพระโรงโออาอลังการมีความน่าเกรงขามของบามุดไม่ใช่ลุงพลเลยนี่เรามาถึงที่นี่กันแล้วสวัสดีครับพี่สละถ้าคุณเจสันคือคุณอิสระเนี่ยI.O. ท่านอื่นๆนี่เขาทำงานยังไงฮะเห็นคุณอิสระไปเกียนช่องอื่นมาด้วยเขาเพิ่งไลฟ์ครั้งแรกเขาแบนคุณอิสระคนแรก My Lord Marquis, it is an honor. I am Yote, Knight of the Undying, charged with the protection of His Grace Joshua Rosfield, Keeper of the Flame of the Phoenix. Of course. It all makes sense now. ทำไมอะรู้จักกันมาก่อนเหรอ Would you care to elaborate? The Undying are loyal servants to the ducal throne. Or more specifically, to its heir. They have served our family for generations, albeit from the shadows. อ๋อนางคือนินจานั่นเอง They have been tasked with the preservation and enactment of the rites of ancestral communion. After the events at Phoenix Gate, it was the Undying who delivered me to safety. And since the day I left Rosaria, Yote has been my constant companion and protector. Without her sword,
I would not have survived my journey across the realm. Rise, Lady Yote. You saved my brother. I owe you a debt I can never repay. I but did my duty. Come now. คุณกู้เคยอยู่คอนโดไหมครับกำลังตัดสินใจจะซื้อ Your Grace. ต้องถามว่าทำไมถึงอยากอยู่คอนโด It is ครับ as you feared. The vessel we โดย spied สรุป off the คือมัน coast เป็น of the Crystalline Dominion การลง alighted ทุนที่ราคา before. สูง แต่มันไม่เหมาะที่จะอยู่ตลอด Was ไป the ครับ Einherjar. Beyond any doubt. คือถ้าจะลงทุนซื้อคอนโดเนี่ย Joshua, ซื้อบ้านไปเลย the น่าจะดีกว่า Einherjar is the Royalist flagship. What business would they have in the Dominion? Upon learning of Waloed's involvement คอน in โด recent มัน events at Drake's มัน Fan, I sensed ช่วง the วัยรุ่น malign influence ผมก็ of ชอบ Arthur. คอนโดครับ ก็รู้สึกชีวิตแม่งฉูดฉาดดีอะไรเงี้ย ดูแบบเฟี้ยว We have reason to อยู่ believe คอน that โด the Black Galleon weighed anchor shortly after the fighting แต่ began. ประโยชน์อะไรทุกอย่างมันสู้บ้านไม่ได้ครับ For Canva. เน้นเดินทางใกล้ Then it is Waloed หรือว่าปล่อยเช่าต่อ What is left of them? Yes. เก่งเป็นทรัพย์สิน And สัง the หา Black ริมทรัพย์อะไรอย่าง Galleon เงี้ย sails at but one man's behest. Barnabas Tharm. เลยไม่รู้เรื่องเลยเขาคุยอะไรกันเนี่ย The Free City of Are Canva we truly safe here in the Agora? The city guard have been paid, if that's what you're implying. All the more reason for them to run. Well, you are free to leave, Lord Minister. Markets abandoned, warehouses aflame, blackened hulls choking every port in the capital. Canva is ruined. The realm teeters on the brink of chaos, and all you can think about is commerce. Forgive us. We were not aware Dalmekia now subsisted on charity. How dare you? Distinguished members of the council, you must forgive His Majesty this intrusion. What is the meaning of this? โอดินมาแล้ว A trifle crowded, but I fear it will have to serve, my liege. Very well. My colleagues, do you not see? The king, he has come to save us from the Akashic. He is a gift from the heavens, divine intervention, our very salvation. And of course, if it is compensation he requires, we would be most willing to negotiate a fair price for services rendered. Fools. Your ignorance unbecomes you. Your Majesty, correct me if I'm wrong, but I would swear that the fiends washing the cobbles of Canva with the blood of her citizens wear the colors of Waloed. Ha! So you do not deny it. Guards, fetter them and see our guests to the dungeons! Enough. โอ้โห ดาบเดียวตายทั้งห้องเลยเหรอวะ เชี่ย Pathetic creatures. That you should imagine yourselves worthy of salvation. The girl is still here, somewhere in the city, her consciousness fair dripping with her late father's hubris. A consciousness to which Mythos is inextricably bound and inexorably drawn. See that he is made welcome. Yes, Your Majesty. Come.
you thus? Surely the prince's light cannot have sated you.คมกริบหวานเจี๊ยบพ่อมีครอบครัวย้ายมาเช่าบ้านราคาดันพอๆกัน How long has Waloed been under Ultima's control? How long indeed? Based on what we know of ลุง Barnabas' เก่งคัด actions, ซีนมาแล้ว I would guess ทำไมถึงเป็นลุงเก่ง mayhap more. But to what end? What does Ultima want? The tapestry. Show them. By the flames. Phoenix Gate, Drake's Breath, and now here. But what is it? It is old, ancient, even. Naught remains of the faith it คำทำลาย represents, โบราณ save คำทำนาย what โบ can be ราณ gleaned from the image itself. None could tell me what the one in the apothecary meant, even the Undying. But I believe it may be the key to discerning Ultima's purpose. นั่นน่ะมันรูปกริฟฟิธรวมร่างกับ In the center, ฟินิกซ์ชัด one beneath whom the icons congregate, that I believe to be Ultima. He is a god, or at least godlike. His very existence beyond our ken. The icons, and by extension their dominance, are meant to be his subjects, and while some, like Barnabas, have accepted this role, others have rejected it, like you, Clive, which is rather inconvenient, as it appears he needs you most of all. And gods don't like to be disobeyed. No, I don't suppose they do. Clive, may I tell Yote of the lake? By all means. Yote, I will be accompanying my brother to the Free Cities. Whilst we are afield, I would have you watch over those Clive has made his เพราะตอน wards. ที่ลุงบาราบัสเก่งที่สุดคือในคัสซีน Omielos delan tuisag ilith. Though well concealed, the hideaway lacks trained fighters to defend its occupants should they be discovered. But it is my duty to... As it has ever been my brother's duty, remember. If that is your wish. อ๋อมอทอมันก็คงจะแพงแหละครับ พอใกล้ๆสถานศึกษา Please be safe. If aught were to befall you, You have my word. อ้าว นี่เป็นคนรักกันซะแล้วเหรอ ตอนนายไปเจอดีออน ฉันยังแอบจิ้นนายอยู่เลย farewell, my lord, my lady. We are in your debt, Yote. Let's find our friends.ขอโทษนะคุณกู้พอดีดูไม่ต่อเนื่องตอนนี้อัลติม่าอยู่กับใครนะอัลติม่ามันปั่นหัวคนไปเรื่อยอะครับคนที่มันปั่นหัวล่าสุดตอนนี้ก็คือบานาบัสครับราชาของวาลูดครับโอ้ตรงที่นี่ไซด์เควสบานเบิกเลยว่ะ Come again.
ดูเก่งออกนอกหน้าคนอื่นมากแต่พอออกจากคัสซีนก็เหมือนทุกคนพระเอกก็จะฟาดเข้าไปทั่ว How fares the search? Well, Your Grace, my report shall be with you ere long. Ah, yes. Yotei is otherwise engaged at my behest. And the duty of wardenship? Fulfilled. For as you see, I've been reunited with my first shield. I am Cyril, Knight of the Undying and bearer of the Burning Quill, charged with chronicling the mortal deeds of His Grace, Joshua Rosfield, Keeper of the Flame of the Phoenix and rightful Archduke of Rosaria. I entrusted Cyril here with overseeing the investigation into Ultima's origins. Findings from his brothers and sisters afield are delivered here to be คุณกู้จำได้ไหมเขาซื้อเกมราคาเต็มกี่เกมจำไม่ได้หรอกครับ Not nearly enough, milady. Yet we are glad to give our all in service to the Phoenix. Such is, and has ever been, our creed. I see. You have your associates, I have mine. But you may now think of them as ours. That won't be a problem, will it? The Phoenix is our sun, and we but the shadows that quicken in his radiance. It is from the darkness that we serve, both him and now you. นี่มาถึงก็มาประวารณาตัว Pray accept this token. Phoenix ดาว For as long as you bear it, members of our order will reveal themselves unto you. If there is nothing further. No. You are dismissed. Your Grace. It's a Canva then. We'll talk about this later. นี่โจชัวมึงเป็น Grand Master ของ Assassin Order ซะด้วย Cyril seemed very... You certainly keep strange bedfellows, Joshua. No use calling Ambrosia now. The free cities under sea? โอเคตรงไปเรื่อยๆเหมือนมาก Orcs. Then let us be rid of them. ไม่ต้องมายุ่งกับฉันขี้เกียจจะต่อยตีอะพวกเธอไม่มีประโยชน์เพราะเวลเกินแล้ว Enough of you, are there? Clive. Smoke. Is the city fallen?เมืองแตกแล้วอย่างนั้นหรือคันว่าแตกเรียบร้อยสรุปเราจะมาปะทะโอดินที่นี่เลยเหรอวะ Still holding their own then. Do we have any idea where Gav and the others might be? There's a warehouse near the docks where we agreed to meet if there was any trouble. We should hurry. คุณกู้เชื่อการนอนดึกทำให้อายุสั้นลงไหมครับไม่อาจจะไม่จริงก็ได้ครับไม่งั้นหมอพยาบาลตำรวจและอาชีพที่ต้องเข้าเวรคงจะตายเร็วกันหมดแล้วแต่เรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยน่าจะจริงฮะมันน่าจะทำให้คุณตายเร็วได้นะฮะ Gliding Path The Free Cities of Kanwa Taborบกแลดเควสเริ่มจะเยอะแล้วเพราะดองเอาไว้เยอะ
อ๋อนี่มันซูมเอาท์ได้เหรอวะกูไปโง่อยู่ไหนมาเนี่ยมันซูมได้นะโง่จริงๆไปส่วนตัวเคยนอนเวลา 3-5 ชั่วโมงไปตรวจร่างกายหมอบอกความดันสูงจัดถ้าปล่อยไว้จนแก่ตายได้นะอันนั้นมันคือพักผ่อนไม่เพียงพอแหละครับคือถ้าเรานอนเวลาเดิมจนเวลาร่างกายมันปรับแล้วอ่ะมันก็คงได้แหละ Sounds like thunder. แต่จริงๆถ้าไซด์เควสมันเยอะขนาดนี้แล้วเราไม่ฟาร์มเนี่ยแม่งเล่นต่อคงยาก We're starting to think you'd stumbled off a cliff. I seem to recall that was you, Gav. นอนนานไม่ตายเร็วครับผมเห็นคนนอนนานๆไม่ตื่นตายทุกคน Nothing we couldn't handle. I knew you'd come. ผมนอน 6-7 ชั่วโมงเวลานอนเพี้ยนน้อยเพราะขายของออนไลน์อยู่ I think it is. ดีครับนอนให้สัก8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง Allow me เวลาเดิมสม่ำเสมอ Joshua. Clive's told me all about you, or even listening most of the time. Name's Midadol, but everyone calls me Mid. โอ้โห Hey? เอ้ยอ้าวโจชัวสเปคนายเหรอเนี่ย My boy. Uncle Byron. It's really you. I never thought I'd see the day. So these Akashic are being controlled. That's what it looked like. Empty eyes, eerie blue glow. No doubt they were turned, but silent as monks, every last one of them. Your man here speaks true, Clive. We saw more than a few in the city. They moved in ranks with a purpose, and not of their own. Ultima's doing. Perhaps. What of the city? The people? Dead, mostly. Mostly, but not all. A handful managed to lock themselves in their villas before the horde arrived. Some in the merchants' district to the west, and a few others on the far bank. If the Akashic stumble across either hiding place, a few bolted doors won't hold them for long. We need to find them. And quickly. What do you propose? We split into two parties. I will make for the merchants' district, while you look to those across the river. Mind keeping an eye on my brother? Not at all. We find the villa and try the servants' entrance. Understood. And what of us? Mid, is she fit to sail? The ship, the mithril engine could probably do with a few more tweaks. Then you better work fast. Even if we do reach the survivors in time, they'll never make it to the hideaway on foot. You leave that to me. See that Mid doesn't get herself into trouble, would you? Think I can manage that? I'll keep him safe. Looks like you stuck with me, Byron. That's Lord Rossfield, you little gutter snipe. แล้วกูไปกับใครอ่ะตีกูคือกูกับไม้อย่างนั้นเหรอ Shall we then? And you keep Clive safe. ฉายเดียวอีกแล้วเรา Both of you. You too. ไม่มีแมปให้ดูเลยแปลว่า Let's find those survivors. ฉากมันคงจะไม่ซับซ้อนสินะละมั้ง Stand a chance against those things.
ออกอย่างนั้นเลย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมผมกดอัลติเมทไม่ได้วะ เพราะอะไรวะ แม่งเอ้ยกว่าจะโหดอยู่นะแก๊งนี้มันไม่ได้โหดเท่าไหร่หรอกครับผมติดเล่นเยอะเกินแล้วเมื่อกี้ผมกดอัลติเมทไม่ติดด้วยไม่รู้เพราะอะไรพยายามจะกดอยู่หลายรอบมากเลยโดนฟันฟรีไปหลายฮิตอย่างว่าแหละอันนี้มันเป็นการตะลุยมาแบบที่ผมไม่ได้ฟาร์มมาก่อนเลยนะเพราะฉะนั้นมันจะตึงผิดจากทุกครั้งที่ฟาร์มมาอย่างเยอะโอ้ยแม่งมีตัวไล่เวทอีกเปลี่ยนเป้าให้กูทำไมกูจะไปตัวนู้น
What happened to the Royal Army? There's nothing but monsters here. แมปนี้ฟาร์ม AP ดีมากเลยได้รอบละประมาณ1,000ได้ทรัพยากรเยอะแฮะโดนเต็มโดนเต็มอีกแล้วโอ้แม่งคือมันหน่วงอ่ะมันหน่วงกวนตีนอ่ะโอ้ยเฉยเจ็บเลยไปนอนแล้วครับพรุ่งนี้พาลูกๆไปหาอะไรทำแต่เช้าทำอะไรดีครับแนะนำหน่อย หรือว่าล็อกเป้านี่ผมแทบไม่ได้ใช้เลย That sounded big. Joshua and Jill must be busy.โอ้ตัวใหญ่
อ้ยไม่พ้นหรอวะโอ้ยไม่พ้นอีกแล้วโอ้ city's leaders gather. There may still be survivors inside.มันคงไม่ให้เราเจอโอดินเร็วๆนี้หรอกนะอย่างมากก็คงได้ฆ่าไอ้ชุดขาวหลอดคอมมานเดอร์ของมัน Where are they? These creatures. Does Ultima's reach extend this far? What the hell is going on here? What does he want? You've caused quite the commotion. But then I would expect นี่ no less from มาแล้วตัวใหญ่มาดวลกัน You again. I don't believe we've been introduced. You were in my family's crypt, and now you're here with an army of Akashic thralls. Manners, Lord Rossfield. They are men like you and me. Albeit ones unburdened by the wills that drive our kind to madness. They are pure. They are divine. What? And they are all that remains in this once raucous city. You'll pay for what you've done. As you wish. I confess I have been very much looking forward to this. Pardon me this indulgence, Your Majesty.
The vessel shall not be spoiled. I am Sleipnir of House Harvard, and you will yield. แน่มันเท่ว่ะ Or not, as long as you don't hold back. อุ้ยแรงเหรอ Too slow. Trick. โปรดอาวุธหายตัวได้ You will forgive me if my performance seems uninspired. It is just that I expected so much more from our chosen one. Perhaps this will kindle your flame? What now? A gift from my liege lord's armory. คุณเนี่ย Ungnir. หอกมา Watch closely, Mythos. ดูดีๆนะมิทอสโอ้โหมันหล่อเท่เหลือเกินว่ะเฮียดีไซน์แม่ง Yes. อุ้ยโอ้โหอุ้ยActually, I wouldn't. อุ้ย Too slow. Too slow. โอ้โห
Enjoying yourself?เพลงนี้แหละคือเพลงที่ผมชอบไม่โดนเลยเหรอโอ้โหตายซะตัวโกงมันก็ต้องสู้ตรงไปตรงมาดีแฮะไม่เล่นที่โกงอะไรพระเอกเราเลยตายไหมเนี่ยตายเว้ย My liege เรียบร้อยมือขวาตาเหลือกเลย Clive! You're all right. As are you, I see. We are, yes. I'm sorry, but we couldn't save them. It was over before we arrived. Well, you did what you could. แหมเส้นนู้นนี่ไม่เปลืองแรงเลยนะไม่ได้ปะทะใครช่วยใครก็ไม่ได้ I fear we were all too late. เรานี่สู้ยับ What's wrong? Nothing. I hope. แน่เอาแล้วเมื่อกี้มึงก็อยู่มึง Leaving so soon? นั่งดูลูกน้องตายทำไมวะ It's the king. Indeed. You may kneel before Barnabas Tharm, Barnabas Tharm, Warden of Ash and King of Walud. Get back.เฮ้ยเพลงนี้แจ๋วดีนะหืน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 เสียงไวโอลินมาแบบว่า
โหเล่นกูเป็นเด็กอมมือเลยทำอะไรไม่ได้เลย Wild and impetuous. I expected more of the boy who bested my Lord Commander. Yet I see why my master covets you so. The power within you, Mythos. The potential. Stop calling me Mythos. But Mythos is everything. The cornerstone of all creation. The Lord's vessel. Your purpose. My purpose? To surrender my mind and body to that thing. No, Your Majesty. My purpose is my own. I made a promise to my friends, to my people. And nothing is going to stand in my way. You would allow this delusion of free will to bar your path to greatness? Truly, your volition is a cancer, one that must be excised. Try it. เอาเฮียไม่ต้องใช้ดาบด้วยเอาตีนยันโดนถีบทีดิ้นเป็นหมาเลยตายไหมเนี่ย All the rest. Joshua! เชี่ยนี่มันการเดินเรื่องแบบไฟนอลเป๊ะนี่มันจังหวะการเดินเรื่องแบบไฟนอลมากเลยนะ Power beyond reckoning, and they use it as a crutch. Such a waste. ทำไมผมถึงบอกว่ามันคือการดำเนินเรื่องแบบไฟนอลรู้ป่ะมันจะต้องมีจังหวะที่พวกฝ่ายพระเอกแบบพ่ายแพ้หมดรูปสู้ไม่ได้เหมือนตอนคลาวแบบความจำเสื่อมเหมือนตอนโคโน่แบบตายหายไปจากตี้อะไรอย่างเงี้ยคือแม่งแบบจะอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยเจอตัวร้ายที่ทรงพลังจนแบบว่าเราต้องมาแบบรีกรุ๊ปกันใหม่ I'm afraid the rest is up to him. This place is remarkable. Outfitting it must have been no small feat. But why go to such trouble? That beauty's belly's filled with wonders the world ain't ready for. If the guilds caught wind of what we were up to, they'd all want a piece. All right. And how is he? แหมไม่มีฉากสู้ของจิวให้ดูหน่อยเหรอ Do not blame yourself. He was barely breathing when you brought him here. We would have lost him if it were not for you. No. Barnabas may have severed nigh every sinew in my brother's body. But he made certain the wounds were not fatal. Nigh every sinew? Allow me, your lordship. Don't know what I was thinking, putting you to the trouble like that. 'Tis no trouble carrying comestibles to my ailing nephew. I know, but
You've already done so much for us. Pouring your gil into the hideaway and now the ship. I don't want to take the piss. You risked your life. And for what? Some girl you hardly know. Why'd you do it? You not mad or something? I wouldn't go that far. Clive! You're awake, my boy. Oh. All I want to do is help. And the world won't save itself. It was Sid. Your father. Who taught me that. หาเรื่องลวนลามเขา Sounds like him. Don't you dare do that again. What of the royalists? Fucked off, the lot of them, along with the galleon. With the king on board, no doubt. The Iron Hair wouldn't sail without him. Clive. Jill didn't come back. What do you mean? โดนจับไปเหรอหรือตาย She kept the king busy while the others dragged you out. It's all right, Mid. Jill is fine. The ether of her icon endures. อ๋อ And as long as it does, we can be certain she is alive. We must pursue the Black Galleon. Jill will be with the king, I'm sure of it. Well, good luck catching him, because my ship's going nowhere. It's the Mithril engine. She's got a kick like a wild chocobo and a mind to tear the hull in half. But do you have an idea? Well, of course I do. My dad'll have seen this coming a league off. If I had his old writings... If you had his old writings, you'd be sitting under a fuckload of rubble. The ones Otto didn't save anyway. I suppose he might still have a few pages in his stores. We'll have to hope it's enough. Do what you can to ready the ship. I'll speak with Otto. In your condition, you really are mad. Perhaps. But the world really won't save itself. แล้วก็ไม่ให้กูไปไหนเลย นอกจากกลับบ้าน ออโต้ A Song of Hope อ้าวไปได้แล้วนี่ ก็ Right. Gav said that Otto might know something. โอ้ของใหม่เพียบ มีอะไรขายครับคุณป้า Still alive, are ya? An eye for an eye. If you're gonna buy something, be quick about it. Blade Rune Blade จัดมา You're rubbing me blind, you know. โอ้วันนี้ลดเพิ่ม Come again. Or don't. Aye, it's a dangerous world out there. Thought you knew better than to put... Come back soon. And I mean that. ดาบมีอะไรให้ตีได้ So, will it be? Rune Blade บวก1โอ้ใช้ Insignia ถ้า Reinforce ล่ะ มี Rune Blade บวก2ด้วย ก็ตีไปเลยสิ Rune Blade บวก1ปึ๊บ Yeah, that should do you. แล้วก็ Rune Blade บวก2ต่อเนื่องไปเลยโบะแรงขึ้นมา20
โดนจับแต่งงานไหม And กลับเข้าไปที่ห้อง มีจดหมายอ่านเฉยๆโอ้โห If it's knowledge you seek, we've Cole said it was an army of a cash. How are we มี supposed ตัว to ให้ guard you when the hills are crawling? ล่าเพิ่มน่าจะอยู่ในทะเลทรายแน่เลยนี่นะฮะดาเมเคียนดาเมเคียนทั้งนั้นเลยชาวบ้านแจกเควสอีกต่างหาก Clive, here you go. ซันบริกมีทุกที่ Seen enough? How may I help you today, Clive? อะไรโอ้1,000 no risk no reward 1,120 ต้องไปทำตัวเป็นสสพบปะประชาชน Clive? But if you're here, where the hell is everyone else? Don't tell me. They're all right. You lot don't do things by halves, but at least everyone's still breathing. Now, as for these writings, I'm sorry to say, Clive, but if you had those, you'd be Sitting under a pile of rubble. But we were able to save a few bits and pieces from the ruins, most of which ended up being used to build this place. The more personal items we gave to the next of kin. In the case of Sid's things, that would have been mid. Then I'll check the workshop. like father like daughter workshop If Amber and the Lazarus are gone, do you think Mid's ship will ever sail? This looks like it's from Sid's old diary. But you'll already have read it. I'd better keep looking. I know this is your hideaway, but you... What do we have here? Oh, Sid's pipes. We've had no word from Canva for days. I remember seeing this doll in Sid's cellar. I wonder if it was... What's this tucked inside it? มีจดหมายซ่อนอยู่ด้วยมิดาโด I know you like your riddle so I reckon you appreciate this one of all my invention this one is the best and so when choosing place to rest I recall you opus daughter dearest and now it sleep there in the first I'm going to have to work on the last rhyme good luck Sid's best invention. That sounds promising. So Sid hid something in Mid's first opus. What would that be? First opus. Perhaps Otter might know.
you find anything? Possibly. You wouldn't happen to know what Mid's first opus was? Opus? That girl's as tone deaf as a bench, unless you mean the orchestrion. She couldn't have been more than, what, 11, 12 when she cobbled that thing together? It surprised us all. Not least her dad. You should have seen how proud he was of the little skips. That battered old box had to do with anything. I think Sid may have hidden something. Wouldn't surprise me. Those two and their bloody treasure hunts. Half the things in the hideaway were hidden one time or another. Inspect ให้ไปหาหาตู้เพลงเหรอแหม่ซ่อนของได้แปลกที่ดีจริงๆI didn't break it. Well, I didn't. What didn't you break? We definitely didn't break the orchestrion. What's wrong with it? It's broken. Except when it isn't. See? And you had nothing to do with this? Nope. Nothing. We just wanted to listen to all the songs at once. So we pressed all the buttons. Like this. เด็กกดมั่วก็ควรจะพังอยู่หรอก All right, out of the way. There's something caught on one of the gears. Did you break? Can you fix it? No, I mean, yeah. There. You fixed it! More than fixed! Yeah! New music! Huh. Never heard this one before. They started playing when I removed this. Whatever it is. Well, don't look at me. I can tell you it's important, though. Sid showed it to me once and said as much. Said it was the stuff dreams were made. Let's just hope it's the stuff ships are made of as well. Indeed. Let's see if we can make some dreams come true. Just the two I was looking for. Aye. Who's a patient? Actually, yes. The Crown Prince just left. Dion left? Unless you've another word for stood up and walked off. Yes, he did have the decency to leave a message with Obelisk before commandeering one of his dinghies. Should we go after it? No. We're not the Prince's keepers. He's free to do as he sees fit. I'd rather he did so in bed. His wounds are nowhere near healed, much like yours, I suspect. Otto told me what happened in Canver. What is it with this realm's princes and their aversion to rest? Ask me when I get back, though I may be sometime. Then at least try to stay safe. And if that fails, try to stay alive. Every moment I waste here, the further the flagship sails. เชี่ยไซด์เควสโผล่มาอีก My God เยอะแยะไปหมดประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน1:30 1:40นะเกือบ2:00ก็ส่งทุกคนเข้านอนฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่อาจจะได้คุยเรื่องการเมืองแล้วจะมาเล่นเกมกันต่อก็ว่ากันไปแล้วนะจ๊ะคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายครับ